Ba cɔl jɛ duk tiɛn. Ba ka lɔ. Okay. Wo ye ŋa kak? Ɛn cɔl John, ɛn tɔ̈. Ayen. Ana wën dït acä wën deŋ. Okay, cï piath arëët. Ku jɔt yï cök bɛ̈n nyaai? Okay, cï piath arëët. Yen apath, wä bï jal lɔ. Path arëët.